Дәстүрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Марин және оның достары, мұхиттағы қызықтар. Теңіздің түбі басталды күн, біздің көңілді Марин жүрек жайнап. Достарға бара жүзіп, кеш батқанша жүрек ойнап. Ойнап! Тату бәрімен асыр жүгірген. Шытырман оқиға күтеді үнемі алда. Теңіздің түбі құпия, білуден қапы қалма. Күтеді не бар? Алға! Алға не кейбасты? Суасында түрлі қызық күтер, бар қиындықтар бізді айналып кеттер. Кеш батқанда аяқталар ойында, ал ертесі достармен қосыла. Тыңшымен болған оқиға. Сонымен бұл аквабилдің нағозы. Марин, тыңшы деген не? Кеше жаңалықтарда тыңшылар туралы айтып жатыр еді. Оның не екенін сен бермесін, бәлкім десерттің жаңа түрі шығар. Тыңшы бір үйімнің тапсырмасын, құпиясын білу үшін басқа үйімге жасырын кіретін агент. Сонда білмейсіңдер ме? Жасырын кірет? Қалайша? Жалпы айтқанда, ол өзгенің ақпаратын ұрлайтын жауыздар. Жауыздар ма? Демек, тыңшылар жасырын түрде жұмыс істейтін құпия агенттер ме? Қалай ойлайсыңдар, қаламызда тыңшылар бар ма? Бар болған күннің өзінде басыммен бір ұрсам ендігәр тыңшылық жасамайтын болады. Әзіліңбе, үлкен әрі қорқынышты жауызға шаман келмесет. Альто, байла! Альто, кереметсің ғой! Басым соққы жасауға жаралған. Ой, үнемі өзін мақтап жүрет. Бұл жігіт бір түрлі екен. Бірақ абайла, Қан мырза сені бақылайтын болады. Ол осында екен ғой. Не жағдай, не болды? Абайсызда Қан мырзан доппен ұрып құлатқан сияқтыман. Не? Не дейсің, енді қайтсек екен, жаман болды ғой. Меніңше, тездірек жүзіп кетуіміз керек. Сәлем, достар. Сәлеметсіз бе, мырза. Қайда бара жатырсыңдар? Біз бе алаңға жүзіп барамыз. Алаңға ма? Қайда ол? Ақылды достарсыңдар ғой, сөз солай ма? Сендер маған көмектесесіңдер ғой. Иә, әрине, біз ақылдымыз бірақ. Ал сен оған қоса әдемі екенсің. Иә, мен әдемімін. Оңға бұрылып тік жүзе берсеңіз мектепті көресіз. Алаң сол жақта. Айтыңдаршы, ол жер жақын ба? Егер анау жолмен жүзіп барсаңыз, анағұрлым жақын болады. Сол төте жол. Төте жол? Ал қаланың орталығына солай жете алам ба? Жоқ, бірақ егер анау жерге жүзіп барсаңыз, сол жерде саябақ бар. Я және ратуша саябаққа тура қарама қарсы тұр. Ал полиция бөлімшесі. Полиция бөлімшесі де ратушада саябақтың маңындағы алаңда орналасқан. Достар, сендер сондай ақылдысыңдар, маған көп көмектестіңдер. Енді оңай болатын болды. Рахмет. Сау болыңыз. Әуелі оған бір түрлі болып көрінді, бірақ мен әдемісің деді. Демек ол жақсы. Иә, оған қоса мен ақылдысың деді. Жоқ, ол бәрімізді ақылды деді. Мені де айтты ғой енді, мен ақылдымын өйткені. Мән берме. Қазақ Қан мырзаның халі қалай екен? Не? Теңіз қарақшыларының тыңшысы ма?
Tanash, Tanash, dal qazır biz dağdıp turu abdem mümkün. Demek siz onu şını mende tıngşı dep oylaysız ba? Biraq sonday süygümdü bolıp köründi. Ya dürüst aytasın, eger ol tıngşı bolsa ülken äri qorqınıştı bolu kerek edi qoy. Ya biraq qala turalı suraqtar qoyıp jawaptarın kompüterge engizip oturdı dep özlerin aytdıñdar qoy. Ya ol şını mende solay istedi. Qalağa şabul jasamas burın qaraqçılardıñ destedin bilgilerin keleme. Sol qala turalı bärin bilu üşin tıngşıların jibered. Demek ol qaraqçı endi nesisek eken? Aldımen onın qanş aqbarat jıynağanın bilu kerek kompüterin urlauğa tura keled. Ya. Kompüterin urlau kerek pe? Bul senderge tapsırma. Al men osında qalıp qalanı küzetem. Qalay oylaysıñdar ol şını mende qaraqçı ma? Қатты кекеш екен, қарақшылар кекеш болады деп ойламаппын. Тыңшылар шын мәнінде кім екендерін жасырудың хас маманы. Ой, жоқ, қаланы басып алуға керек ақпараттың бәрін оған өзіміз айттық қой. Дегенің не? Мұны мен Виви сөйлесті. Жоқ, сенге. Ратушаның қайда орналасқанын қарақшыға сен айтып бердің қой. Жаман болды. Мөрдірлап кетсе қайтеміз? Жарайды, оған бәріміз бір-бір ақпараттан айтып бердік. Әрқайсымыз айттық. Сұмдық болды. Қарақшылар шабуыл жасаса не істейміз? Қатты қорқып тұрмын. Болды, жетет. Уайымдамаңдар, доғарыңдар, тапсырма бар. Марин және оның достары. Машан, қарау. Дарыс. Танып койда. Оттың ба бір көнштеріміз бар ғой. Не болды? Да, достар. Еш нәрсе жоқ, бар, я. Бәрімізді бірге суретке түсіріп берсеңіз деп ойлап едік. Я. Негізі бұл камера емес. Қашыңдар, лазер сәулесі. Оның лазер сәулесі болғаны анық. Егер ол бізге тигенде, біз жоқ болып кетер едік. О, дәл тигізе жаздады. Есесіне оның тың шекеніне көзіміз жетті. Мен әдемісің деп айтты ғой, қалайша жауыз болуы мүмкін. Түсінемін, оның мейірімді екеніне сене бастап едім. Осы уақытта дейін өзімен бірге лазер зеңбірегі бірге жүрді ғой. Ойлап көріңдерші. Сыртта біреу келе жатқан сияқты. Біздің штаб пәтерді басып алмақшы. Қазақ мына қабырғалар лазердің соққысына төтеп бере ме екен? Жоқ. Қаламызға шабуыл жасауына жол бермеймін. Жоқ! Я, қолға түсті. Кел бері, қайтар. Айло, маған лақтыр. Нендік бала қайлар. Альдо, баспен соқ. Тентектер. Айтаң Шамырза, қайдасыз? Осындасыз ба? Мұндасыз ба? Әлде мұна жерде? Анау жерде ме? Маңызды емес, Кан Мырза сізді оңайлықпен жібере қоймас. Кан Мырза! Міне, Кан Мырза! Бұл қарақшыдан ұрлап әкел деген тыңшы компьютері. Оны алдыңдар ма? Марин, керемет болды е? Соншама батылдық қайдан пайда болды? Білмеймін, бар болғаны қарақшылар штаб пәтерімізге шабуыл жасап жатыр деп ойлап едім, қатты ашуланып кеттім. Альто мәселені баспен шешуі мүмкін деп ешқашан ойламаппын. Рахмет. Әй, достар, бер қараңдар, тыңшы карта құрастырған екен. Міне. Мәссаған, керемет, мұнда соңғы нүктесіне дейін бар екен. Керемет, достар, маған қаланы құтқаруға көмектестіңдер.
Бирок онсуз да каланы биз куткардык эмеспи? Олай болса мен мына картанын көзүн куртайын. Кам, ордуңдан тапжылма. Демек сиз картографсыз ба? Да, дәл солай. Окшоо жерде ар түрлүү бөлүмчөлөргө барып, солардын жер картасын куруштурам. Лазер зеңбиреги эмне үчүн керек? Бул зеңбирек эмес, кашыктыкты өлчөйтүн курулгу. Неткен дәлдик. Маган да осындай сатып алуу керек. Сизди каракчылардын тыңсыз деп ойлоганыбызга кешириңизчи. Таңшы. Ким айтты сендерге? Кетүүм керек. Жумус бастан азат. Шаңтың шана ұстап алған кезімде маған алғыс айтатын боласыңдар. Күнәмізді жуып шайуға қалай көмектесе аламыз? Айтыңызшы. Мына көше қалай аталады? Негізі нақты атауы жоқ. Біз оны штаб пәтеріміздің көшесі деп айтамыз. Бұл не қылған құпия штаб пәтер? Біз маржандар қарауылдарымыз. Маржандар қарауылдар дейсіңдер ме? Эй, достар, қараңдар. Аквавель картасы аяқталды. Мәссаған қандай қызық. Ой, мына жерде штаб пәтеріміз бар. Көшенің атауына қараңдар. Маржандар қарауылдарының желек жолы. Мәссаған біздің құрметімізге көшені атады. Алақай, маржандар қарауылдары ең жақсы, неткен керемет. Алақай. Мына жерде үйім жасыл қалжың бастар көшесінде деп жазылып тұр ма? Бұлай болмайды. Фильм Қазақстан ұлттық телеарнасының тапсырысы бойынша аударылып дыбысталды 2017 жыл. Теңіздің түбі басталды күн, біздің көңілді Марин жүрек жайнап.